Ke Gedung Putih cari cakber. Hai warga, mari batamang beta deng beta pung ade mau ke Gedung Putih cari Caka Bongkar. Oke guys, di sini katong su sampe. Di sini katong tujuan cari kameja putih. Setelah katong berkeliling, di sinilah tujuan akhir katorang, yaitu di Caka Bongkar samping Gedung Putih. Jujur, beta adalah tim suka cari Caka Bongkar juga. Bagus-bagus akang pung bahan deng model-modelnya bagus, tapi sayang satu hal yang beta seng suka adalah akang pung bapili, ya Allah. Beta paleng bosan skali dudu cari Caka Bongkar orang dewasa, dudu par bapili tuh beta paleng bosan. Karna apa? Makan waktu. Tarus satu lai, seng muat. Itu akang pung ukuran tuh seng muat, su suka baru seng muat. Oke guys, lanjut di video. Su dapa kameja putih, lanjut cari celana. Nah, ini sudah dapa celana juga, seng pake lama. Langsung katong OTW cari akang punya sepatu, guys. Oke guys, setelah semua sudah ketemu, katong OTW langsung pulang. Itu saja guys, jangan lupa bersyukur. Bye-bye.